La maldición de Ikup, parte 2, niña de ojos azules. Papá, sí hijo, dime, ¿cómo es el mundo? Tú ya has estado afuera de la casa y yo no, así que no sé cómo es el mundo, pero me has contado historias de tus viajes y, en como lo dices parece un mundo agradable, pero mamá dijo que no era así. Ja. Así es hijo, el mundo exterior no es color de rosas. Mis historias pueden sonar increíbles, pero eso es debido a que por causas del destino he estado ahí en el momento justo. He conocido personas que a simple vista son buenas personas, pero no siempre es así. Un consejo que te puedo dar es que no confíes siempre de todas las personas que conoces. Muchas de ellas tendrán un disfraz de oveja cuando en realidad son lobos listos para atacarte. El disfraz de oveja significa su buena personalidad, amable, servicial, confiable, y alegre, y el de lobo significa todo lo contrario, será una persona que solo aparentará ser amable para aprovecharse de ti. Aparte de eso, el mundo tiene lugares agradables y otros no. Si tuviera que elegir un lugar en donde pasar el resto de mi vida, sería justo aquí en el campo. No hay ruido, los vecinos son agradables y no hay inseguridad. También te recomiendo que construyas tu casa en un lugar donde tengas la mejor vista del mundo, en tu caso, la que tú consideres la mejor de todas. Para mí, esta vista del océano y la que hay subiendo aquella colina, en donde puedo ver el campo de flores del señor Salomón, para mí son las mejores vistas del mundo. I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still used to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you left behind. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity in me. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still
Hace mucho que no veo estas vistas. Esto último lo diría Ikup, el cual estaría viendo el atardecer en una playa cerca a una casa que estaba en lo alto de una pequeña colina. Ikup se quedaría contemplando el atardecer un poco más hasta que al final decidiría ir a la casa en la colina. Al llegar tocaría la puerta y una mujer adulta, de unos 50 años, le abría la puerta. Señora, hola. Hijo, al fin llegas. Ikup, hola mamá y perdón por llegar a esta hora, es que me quedé viendo el atardecer en la playa antes de venir. Lo que decía papá era cierto, este lugar tiene una increíble vista. Señora, sí, él siempre se quedaba hasta tarde en el balcón mirando el atardecer y después bajaba a comer. Jajaja, viejos tiempos que no volverán. Ikup, sí, tienes razón, esto lo diría con una mirada cabizbaja la cual mostraba tristeza. Valka, y dime cómo te fue en tu trabajo como modelo en el extranjero. Ikup, muy bien mamá, todo salió de acuerdo a lo planeado, lo cual era llevarnos las miradas de todos los managers y cazadores de talento. Valka, qué bien hijo, me alegra mucho oír eso, jajajaja, narra Ikup, mi madre no sabe en qué trabajo. Realmente, y espero que nunca lo sepa, ella conoce a Winston y a su hermana pero no el verdadero trabajo que hace Winston. Ella cree que es un empresario hotelero, con más de 10 hoteles por toda la ciudad, pero eso se lo dijo para que no sospechara en qué estaba metido. Además mi madre se lleva muy bien con ellos a tal punto de considerarlos como de la familia. Ikup, por cierto mamá, tía Cass te manda saludes. Valka, oh, visitaste a Cass. Qué bueno, y dime cómo está. Hace 2 meses vino a visitarme con su hermano Winston, pero me dijo que no volvería por un tiempo ya que estaba muy ocupada. Ikup, oh, ella está muy bien, ahora tiene más ayudantes pero hoy solo pude conocer a uno de sus ayudantes. Valka, ¿en serio? ¿Y quién es? Narrador, Ikup le contaría a su madre cómo conoció a Elsa, y todo lo que hizo desde que volvió del extranjero. En otro lugar, más específicamente en una mansión, se vería a una joven adolescente la cual es Elsa. En su cuarto, más específicamente estaba estudiando para los exámenes de mitad de año. En eso tocarían la puerta, y entraría un señor algo joven de unos 30 años aproximadamente. Elsa, hola papá, ¿qué deseas? En estos momentos estoy ocupada con mis estudios. Agnar, hola mi princesa, me alegra que le pongas mucho empeño a tus estudios y con respecto a mi inesperada visita a tu cuarto, solo quería decirte que hoy logré conseguirte un guardaespaldas más calificado el cual llegará pasado mañana, él estará contigo en todo momento. Espero que con este sí te lleves bien. Elsa, con cara de enfado y enojo. En sus palabras, ¿es en serio papá? Otro, ¿por qué no me dejas en paz con ese tema? No quiero un guardaespaldas, los que traes, la mayoría de ellos son pervertidos y otros actúan como robots sin sentimientos. Si me vas a conseguir un guardaespaldas, que sea una persona en la cual realmente pueda confiar, no un extraño y completo desconocido. Agnar, hija, sabes que esto lo hago para protegerte, y que no te pase nada malo, tú más que nadie, sabes en la opción que nos encontramos y no es bueno que vayas por ahí sin protección, es por eso que no aceptaré un no por respuesta. Pasado mañana lo conocerás, y prométeme que te llevarás bien sin importar cómo sea y si se trata de sobrepasar contigo, puedes dispararle. Elsa, resignada, sí padre. Narrador, Agnar sale del cuarto dejando sola Elsa, maldita sea, siempre es lo mismo, apuesto a que ese nuevo escolta será igual. Suspirando, como desearía volver a tener la vida tranquila que tenía antes de que mi padre se volviera mundialmente famoso por su empresa. Si esto no hubiera pasado no tendría que arriesgar la vida de ningún inocente protegiendo mi trasero, solo espero que el nuevo guardaespaldas sepa protegerse muy bien y no encariñarse tanto conmigo ni que me encariñe de él. Narrador, Elsa se levantaría de su escritorio yendo por un libro en su estantería, el cual tenía por nombre Álbum de Recuerdos. Elsa lo tomaría y iría de nuevo a su escritorio. Elsa abría el libro mirándolas todas las fotos que el libro tenía, haciendo que recuerde su niñez y lo feliz que era, poniéndose triste ya que ese
pasado era muy agradable comparado con la vida que ahora lleva, narra Elsa. Mi historia pareciera que ya está escrita: nacer, tener una niñez agradable, crecer y llevar ahora una vida de mierda, rodeada de cientos de lujos que al final son pasajeros. Por culpa de esto ya no tengo la misma relación que tenía con mis mejores amigos, ahora ellos me ven con respeto y miedo, pensando que les podría ser algo malo. Los únicos que me siguen tratando normal, como una persona del común, si mi hermana Ana, Rapunzel, Gogo y Flynn, el cual es el novio de Rapunzel. Creo que si no fuera su novio no se acercaría a mí por miedo. Solo espero que sigan siendo así conmigo y nunca cambien. Narrador: Elsa seguiría mirando las fotos hasta que llegaría a una que le recordaría cómo era su padre antes de distanciarse de ella por culpa de su trabajo. Elsa: aún recuerdo cómo era mi padre cuando estaba más concentrado en su familia y más que todo en mí y en mi hermana. Solía contarnos historias increíbles, jugaba con nosotras y guardaba nuestros secretos. En ese tiempo era una persona en la que en verdad se podría confiar, pero ahora lo veo como un completo desconocido, el cual lo único que nos une es el título de familia. En aquellos tiempos él siempre me llamaba niña de ojos azules y me decía que ese apodo tenía hermoso significado. Por desgracia ya no lo recuerdo, ya que eso fue hace mucho tiempo, pero era algo que siempre me gustaba. Me alegraba mucho que me dijera así. Ahora solo me dice niña de ojos azules cuando quiere pedirme un favor o quiere alegrar mi humor. Ahora, niña de ojos azules ya no tiene mucha importancia para mí, solo espero volver a sentir la inmensa alegría que sentía en esos tiempos que ya no volverán. Narrador: Elsa cerraría el libro y se iría a su cama, en donde se acomodaría para dormir y tratar de tener un sueño agradable, ya que la mayoría eran sueños sin sentido o pesadillas. Elsa: qué día tan pesado, solo espero que mañana no sea igual. En eso Elsa recordaría a Ikup. Por cierto, ¿quién es ese chico? Si no estoy mal dijo que se llamaba Ikup y que volvería mañana a la cafetería. Elsa se tocaría el pecho con su mano derecha, porque de repente me siento alegre porque lo vuelva a ver. Elsa se tocaría la cabeza como si estuviera estresada. Elsa: ¿qué me está pasando? Porque pienso mucho en él. ¿Será que tendrá novia? Elsa, ya déjalo, no te importa, no te importa, no te importa. Narrador: Elsa se quedaría completamente dormida después de escuchar música relajante, de esas que se encuentran en YouTube, que sirven para dormir. En el sueño de Elsa, ella estaría despertando de su cama, se levantaría y se arreglaría como todos los días para ir a la preparatoria. Elsa bajaría las escaleras viendo que habrían 3 personas en la sala. Una era su padre, la otra era un señor algo viejo de unos 60 años, el cual Elsa lo reconocería ya que su padre varias veces lo llevaba a la casa para tratar temas importantes, y el otro era un joven que por razones desconocidas Elsa no le podría ver la cara, era como si no tuviera. Elsa: papá, ¿qué hace el señor Winston aquí? ¿Y quién es el otro? Agnar: hija, permíteme presentarte a tu nuevo guardaespaldas, su nombre es Ikup y estará a tu completo servicio. Narrador: en ese momento el chico voltea lentamente hasta que Elsa lograría ver su cara, quedando completamente sorprendida y impactada, ya que el chico que había conocido el día de ayer y el cual le había caído muy bien sería su nuevo guardaespaldas. Ikup: hola Elsa, me alegra mucho volverte a ver, espero que nos llevemos muy bien y quién sabe un día ser novios. Elsa, impactada: ¿qué significa esto? ¿Qué haces aquí y por qué estás con el señor Winston? En ese momento el corazón de Elsa se acelera y se asusta demasiado. Elsa: ¿y por qué mi padre dice que vas a ser mi nuevo guardaespaldas? Ikup: es por que es cierto Elsa, yo voy a ser tu nuevo guardaespaldas. Narrador: en eso Elsa daría un grito despertando inmediatamente de su sueño, miraría por todos lados muy agitada dándose cuenta que aún seguía en su cuarto y lo que había visto era solo un sueño. Elsa, agitada y asustada: solo espero que eso no se haga realidad, si Ikup llega a ser mi guardaespaldas, solo estaría en peligro. Prefiero que no sepa nada de mí y solo me vea como la mesera de la cafetería de su tía, solo así no estaría en peligro. Narrador: en ese momento Elsa inconscientemente empezaría a derramar lágrimas, las cuales las notaría rápidamente. Elsa: ¿por qué estoy llorando? ¿Por qué me siento así cuando pienso que algo malo le podría pasar a Ikup? Ikup Adok, ¿qué rayos me has
Hecho, narrador, a la mañana siguiente Elsa se levantaría y se arreglaría ya que tenía que ir a trabajar, ya que ese día era festivo y no tendría clases. Al terminar baja al comedor en donde estaría su familia, y Duna, buenos días hija, siéntate, ya te voy a servir el desayuno. Elsa, ok, gracias mamá, narra Elsa, ella es Iduna Snob, y es mi madre, ella también está de acuerdo conmigo con respecto a la situación, pero día a día logra adaptarse, pero aún sigue conservando su forma de ser que siempre he visto. Ella siempre ha sido dedicada a su casa y ahora que tiene sirvientas, tampoco se queda atrás. Ella ayuda con las labores de la casa y nos prepara la comida, claro, ahora con ayuda de las sirvientas. Podría decirse que mi madre es más normal que mi padre, el cual lo veo más como un robot, solo dedicado a su trabajo. Mi madre tiene su propia empresa, la cual es de diseño de vestidos. Ella tiene muchos ayudantes y gracias a la influencia de mi padre es muy famosa en la ciudad, ya que dices vestidos para personas famosas, y también para personas comunes y corrientes. Ana, buenos días hermanita, ¿cómo amaneciste? Elsa, muy bien hermanita y tú, narra Elsa, ella es Ana, mi hermana y mejor amiga. Ella también está de mi lado pero no le molesta mucho la nueva vida, de hecho ella es la que más lo disfruta, ya que no desaprovecha el dinero para hacer lo que quiera, siempre mantiene viajando, en ocasiones en fiestas y comprando muchas cosas, pero no le gusta alardear de su fortuna. Ella es humilde como yo y mamá, ella siempre me dice que no le dé vueltas al asunto y solo aproveche lo que tenemos ahora y vivamos nuestra juventud al máximo. Ahora que tenemos tiempo, no lo había pensado antes, pero verla siempre así de alegre a pesar de nuestra situación, me hace dar ganas de seguir su consejo y derrochar la plata en lo que yo quiera. Narrador, el padre de Elsa la saludaría y ella también. Después Elsa se sentaría y desayunar ya. El desayuno sería algo silencioso de no ser por Ana que siempre sacaba un tema para romper el hielo. Después del desayuno Elsa se iría a trabajo pero Ana la acompañaría ya que quería conocer a su jefa y de pronto a un chico guapo. Ana no tenía novio y no quería conseguir cualquier novio, ella creía en el amor verdadero y solo esperaba al chico que la hiciera sentir así. Elsa y Ana llegarían a la cafetería, Elsa le presentaría a su jefa la cual empezaría a conocer a su hermana. Después de un rato las dos se llevarían muy bien dejando impresionada a Elsa ya que aunque sabía el gran talento comunicativo de su hermana con las personas aún no podía creer que podía hacerse amiga inseparable al instante de conocer a una persona. Después de eso, tía Cass le pediría a Ana quedarse para seguir conociéndola. Ana no se resistió y adeptó. Durante el día Elsa y Ana ayudaban a Cass y en ocasiones Elsa miraba en la entrada como si esperara a alguien. Eso lo notó Ana y Cass. Cass ya tenía una idea de a quién esperaba pero Ana estaba preguntándose por qué miraba mucho la entrada. Después de un rato se escucharía el sonido de la puerta. Elsa voltearía a ver y se pondría muy alegre ya que el chico que había estado esperando estaba entrando pero la sorprendió más al ver que una señora entraba con él. Elsa con curiosidad quiso saludar a Ikup y preguntarle quién era ella pero más fue su sorpresa cuando Cass habló. Tía Cass, oh, Ikup, veo que viniste con tu madre. Hola Valka, ¿cómo has estado? Valka, hola Cass, he estado muy bien y tú, ¿por qué no has venido estos 2 meses? Me he sentido muy sola. Cass, lo siento amiga, es que he estado muy ocupada con la cafetería, si ves alrededor verás que la acabo de remodelar. Ikup, sorprendido, oh, es verdad, no me había dado cuenta cuando vine ayer, pero es verdad, es muy diferente a como era antes. Valka, bien, solo por esta vez lo dejaré pasar pero la próxima vez no. Narrador, Ikup y Valka se sientan esperando a Cass, ya que Valka quería hablar mucho con ella. Al llegar, empezaría a hablar de cosas triviales. Ikup solo escuchaba y asentía cuando hablaban con él pero él siempre miraba a Elsa, la cual seguía atendiendo a los clientes y a otra chica la cual siempre hablaba con ella. Ikup decidió levantarse y acercarse para hablar con Elsa. Elsa la cual notó esto se puso muy nerviosa y Ana lo notó. En ese momento supo que desde la mañana siempre lo estuvo esperando a él. En ese momento Ana pensó que su hermana estaba enamorada de él. Ana, ¿qué estoy viendo? Elsa, ¿te gusta ese chico? Elsa, nerviosa y sonrojada como un tomate,
¿Pero qué estás diciendo, Ana? Eso es imposible, Ana. Hola, joven, ¿en qué le puedo ayudar? Narrador. Elsa se asustaría y voltearía a ver rápidamente quién estaba al frente, llevándose la sorpresa que era Ikup el que está ahí. Elsa, nerviosa y con tartamudeo, Ikup, ¿qué haces aquí?